Dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin. Shalom dan salam sejahtera. Aku mau cinta Yesus selamanya. Aku mau cinta Yesus selamanya. Wah, ini satu lagu yang paling suka nyanyi. Setiap kali yang kita nyanyi lagu ini semasa kebaktian ataupun semasa sel. Setiap kali yang padri nyanyi lagu ini, saya janji kepada Tuhan. Ya Allah Bapa, saya akan cinta kamu selama-lamanya. Saya janji saya akan cinta Yesus selama-lamanya. Bukan sahaja bila saya ada di dalam gereja. Bukan sahaja bila saya ikut sel. Tapi saya akan cinta Yesus. Saya akan cinta Allah Bapa selama-lamanya. Dan saya pun nak berusaha. Saya pun nak berdoa setiap hari supaya Tuhan akan menguatkan iman saya. Dan dia akan memberi saya kuasa untuk mengatasi penggodaan. Dan supaya saya akan hidup dan membawa kemuliaan kepada nama Allah Bapa. Aku mau cinta Yesus. Kita semua mau cinta Yesus. Betul. Siapa yang tak mau cinta Yesus? Kita semua pun mau cinta Yesus. Kita semua pun mau cinta Yesus selama-lamanya. Ini cinta. Kita boleh kata, saya mau cinta Yesus. Aku mau cinta Yesus. Apakah maksud? Apakah yang saya kata bila saya kata, aku mau cinta Yesus? Kita baca dalam Yohanes 14:15. Yohanes 14:15. Jika kamu mengasihi aku, kamu akan mentaati perintah aku. Jika. Ini macam Yesus tanya, kalau kamu mengasihi aku. Kalau kamu kata kamu mengasihi aku. Dia kata, kamu akan mentaati perintah-perintah aku. Kamu akan mentaati perintah-perintahku. Itu yang dia kata. Jika kamu mengasihi aku, kamu akan mentaati perintah-perintah aku. Itu susah sikit. Mengasihi bolehlah. Cinta bolehlah. Tapi nak mentaati perintah-perintah Tuhan, itu susah sikitlah. Itu susah sikit. Tapi Yesus kata, tak ada pilihan. Tak ada pilihan. Yesus kata, jika kamu mengasihi aku, kalau kamu kata kamu mengasihi aku, kamu akan mentaati perintah aku. Itu adalah pilihan. Dalam agama kita, Yesus tidak akan memaksa seorang untuk mentaati perintah-perintah dia. Kita ada pilihan. Jika kita betul-betul mengasihi Yesus, kita akan mengikut perintah-perintah Yesus. Perintah-perintah Allah Bapa. Dalam perjanjian, bacaan perjanjian lama hari ini, mari akan baca satu ayat. Ulangan 4, ayat 2. Jangan tambahkan
sedikit pun, dan jangan kurangkan sedikit pun kepada apa yang aku perintahkan. Taatilah perintah-perintah Tuhan, Allah kamu yang sudah sampaikan kepada kamu. Ini adalah satu nasihat yang Musa memberi kepada umat Israel. Dia kata ni ya, saya akan ulang ya. Taatilah perintah-perintah Tuhan. Taati. Tengok, taati. Yesus kata, kamu akan mentaati perintah-perintah aku. Di sini Musa, dia menggalakkan, dia mencabar. Dia menasihati umat Israel. Taatilah perintah Tuhan. Dan dia kata di sini ya, Allah kamu yang sudah aku sampaikan kepada kamu. Dia kata, kamu tahu apakah perintah Allah? Tak ada alasan. Kadang-kadang kita boleh kata, tak tahu. Saya tak tahu. Tapi sebagai seorang Kristian, kita tak boleh kata kita tak tahu. Umat Israel pun, Musa dah bagi sampaikan perintah-perintah Allah kepada mereka. Selepas dia telah sampaikan perintah-perintah Allah kepada umat Israel, dia kata, aku sudah sampaikan. Dan hari ini, Allah sudah sampaikan perintah-perintah dia melalui khutbah, perkongsian, dan melalui Alkitab. Pada hari akhirat, kita tak boleh bagi alasan kepada Allah Bapa. Kita tak boleh kata, Allah Bapa minta maaf. Saya tak tahu apakah perintah-perintah Allah. Jangan salahkan saya. Sebab saya tak melakukan. Saya tak mentaati perintah-perintah Allah. Sebab saya tak tahu. Allah tidak akan menerima alasan. Saya pernah ada satu pengalaman. Semasa Pari keluar dengan beberapa jemaah untuk mengedah Alkitab. Pari telah pergi ke satu rumah, ketuk, tuk. Ada seorang ibu keluar. Dan kami kata, kami datang untuk memberi Alkitab. Percuma. Dia kata, tunggu. Saya kata, mengapa? Saya tahu dia Kristian lah, iman. Dia seorang iman. Saya kata, mengapa tak mau? Percuma, ambil lah. Dia kata, saya ada. Tiba-tiba saya tanya lah, mana tu Alkitab? Adakah? Dia kata, ada. Di mana? Di Sarawak. Dia di Semenanjung, Alkitab di Sarawak. Macam mana? Maksudnya dia tak baca lah. Betul. Maksudnya dia langsung tak baca Alkitab. Pada hari akhirat dia boleh bagi alasan kepada Tuhan. Bolehkah? Dia boleh katakan, Tuhan, Allah Bapa minta maaf. Saya lupa bawa Alkitab dari Sarawak ke Semenanjung. Nanti Allah Bapa akan tanya dia, saya dah hantar hamba saya untuk memberi kamu Alkitab. Mengapa kamu tak terima? Kita tak boleh bagi alasan. Kita tahu apakah perintah-perintah Tuhan. Kalau kamu tak tahu apakah perintah-perintah Tuhan, ambil Alkitab dan baca Alkitab. Dan berdoa. Dan Tuhan akan ajar kamu tentang perintah-perintah Allah. Perintah-perintah Allah sudah disampaikan kepada kita. Sudah disampaikan. Oleh itu kita tak boleh bagi alasan. Dan kita terus baca Ulangan 30 ayat 2. Jika kamu dan keturunan kamu bersedia kembali kepada Tuhan, Allah kamu dan dengan sepenuh hati kamu mentaati semua perintahnya. Yang saya ulang ini ya. Dan dengan sepenuh hati kamu, dengan separuh. Ini saya suka Padri, tapi ini itu tak suka. Dia kata bukan, dengan sepenuh hati kamu mentaati semua perintah yang aku berikan kepada kamu. Saya ulang lagi ya. Dengan sepenuh hati dan semua perintah. Kalau kita mesti bersuka cita untuk mematuhi perintah-perintah Allah.
bukanlah kita rasa macam satu beban. Ayo, saya mau buat ini, saya mau buat itu. Bukan. Sebab kita mencinta Yesus, itu yang kita nyanyi bukan? Aku mau cinta Yesus selamanya. Kalau kita betul-betul mencinta Yesus, kita akan ikut hukum-hukum Allah dengan sepenuh hati. Dia kata di sini, ayat 2, dan semua perintah. Kita tak boleh pilih. Yang satu, yang kita mesti ikut dengan sepenuh hati. Dengan sepenuh hati. Kita mesti mencinta Yesus dengan sepenuh hati. Kita mesti bersedia, kita mesti mentahati perintah-perintah Tuhan dengan sepenuh hati. Sebab kita mengasihi Yesus. Sebab kita mengasihi Yesus, kita nak mentahati perintah-perintah Tuhan dengan sepenuh hati. Dan kita tak boleh pilih. Dia kata semua. Kita tak boleh pilih mana satu yang saya mau, mana satu yang saya tak mau. Ini satu masalah dengan banyak jemaah. Hadis ini hukum-hukum halal saya boleh ikut 1, 2, 3, 4. Yang 5 susah sikitlah Padri ya. 6, 7, 8 susah sikit. 9 memang susah lah Padri ya. 10 saya boleh ikutlah. Tak boleh. Kita mesti ikut semua hukum-hukum halal. Kita mesti ikut semua ajaran Yesus yang kita baca dalam Alkitab. Kita tak boleh pilih mana satu yang kita suka, mana satu yang kita tak suka. Itu dia kata ni ya. Dengan sepenuh hati dan semua. Ini yang penting. Lagi satu ayat, ayat 15. Okey. Pada hari ini, buatlah pilihan antara yang baik dan yang jahat, antara hidup dan maut. Ini adalah satu pilihan Tuhan beri kepada kita. Kalau kita mentahati, kita kata Yesus saya mengasihi kamu. Kita semua ada yang bukan Kristian pun mereka kata mereka suka Yesus. Saya pernah pergi melawat rumah kawan yang bukan Kristian, mereka pun ada gambar Yesus di rumah. Mereka kata, Yesus tu orang baik. Yesus tu orang baik. Ini Kristian saja kadang-kadang tak baik. Tapi mereka kata, kami suka Yesus. Kami pun sembah Yesus bersama dengan dewa-dewa yang lain. Ini ramai orang suka. Mereka cinta Yesus. Tapi mereka mentahati perintah-perintah halal bapa, itu cerita yang lain. Tapi sebagai Kristian, kita mesti mentahati semua dengan sepenuh hati. Tapi ini adalah satu pilihan Tuhan beri kepada kita. Ini adalah satu pilihan. Tuhan tidak akan memaksa kita mengikut perintah-perintah Dia. Dia telah bagi kita Alkitab. Kita boleh baca, kita boleh berdoa supaya Roh Kudus boleh mengajar kita tentang perintah-perintah Tuhan. Dan kita ada pilihan. Kalau kita betul-betul mengasihi Yesus, kalau kita betul-betul cinta Yesus, kita akan mentahati perintah-perintah Yesus. Dan bukan nak sikit sini, kita akan mentahati kepada semua perintah-perintah yang Allah telah beri kepada kita dalam Alkitab. Kita ada pilihan. Saya pilih untuk mentahati perintah-perintah Yesus. Macam mana dengan kamu? Betul, kadang-kadang kita sebagai manusia kita boleh jatuh dalam dosa. Tapi jangan tinggal dalam dosa. Bila kita tahu itu adalah kehidupan itu adalah satu dosa,
keluar dari perangkap itu dan ikut Yesus dengan sepenuh hati, dan Tuhan akan memberkati kamu. Pilih untuk mentaati perintah-perintah Yesus. Untuk saya telah pilih untuk mentaati perintah-perintah Yesus yang Yesus sudah sampaikan kepada saya, seperti yang kita baca dalam Ulangan 32, dengan sepenuh hati dan semua perintah. Mari menggalakkan kamu supaya kamu ambil masa dan baca Ulangan 29, 28, 29 dan 30. Ambil sikit masa, baca Ulangan 28, 29 dan 30. Dan mari harap dan berdoa, kamu akan pilih untuk mentaati perintah-perintah Tuhan dengan sepenuh hati dan semua perintah-perintah Allah Bapa. Tuhan memberkati kamu. Dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin.